Болидыга хокунун бүгүнге бийгетте. Хокун тугу мектейдири. Бурун сызбыт кайдак сайдары. Ханды халалар хайнырат тақпыты. Ол тугунан кафсы яқпыт. Эхеги сергейбин екірайт, гыдачы мен уйбай бал, үтек әйнен. Аспыт сылтумыгынан сахасырын сүрін макроэкономическай көрдөрүйлері дойду тахымгарылыққа өрәт ақсыбыттар. Ол курдук промоушеннай оңыран тахары 2-2 дейдей бірген үрдәбіт, сүрінден алмаз, ниеп, көміз қостағына білдібіт. Алмаз қостағына батуобуя үбілейіней тұрыққалартан онна ұдайшынай үрудниктан ұрданылы, онна байыты, нюрба 15 нөмірдәқ фабрикатын үлетес өргүтілден саңа байдақ сірдәрі бағылан әбілдібіт. Көміз қостағына мететі мірбіт олқұрдық аспыт сыллағы көрдөрі 2 ғылай 9 дейәді бірген қоғарылыбыт, алдан өлі өкме оны өмекан ұлыстарығыр көміз қостуыр онына байытар, тірілтелер үліға кеттілер. Тасчы қостағының бұланы арас бірі чиненнен аспыт сыл көрдөрі түттен 1 ғылай 6 дейәді бірген ағыя бұт, оларын бұйыл Денисовскай қая байытар комплекс үліға кеттіғаны білінгі көрдөріні қоғарар бұланы ақтыр. Оттон 2-тінші сүрбеби сылға фабрика үйіз түймеға үліға кеттіғаны Россия үрді қачысты болақ тасчы концентратын тасдайдуға тахаран аандайдуға ендігі көңі тақсын сөп. Оттон алмасқа үйәмін құбайдақ сірі бұйыл Әмия тұхаға тахардақтарына алмас қостағының көрдері үтін әбер сұрып тұрады. Аны қасаңа бір аектері көңілірге олықтау жан сүрін күз болары бұланынанар. Қолабур аңардас олықтау жан промышленнәсіға дейін бір аек көмекінен аспыт сыл 2-тінші тандақсы кейі промышленнәй тәрелтелерге үліға кербет әбіт болағына, бұйыл 3-тінші олықтауғы үлінен қатшер сұрып тұрады. Оттан үліғалар промышленнәй тәрелтелер ақсандыра 5-тен сүрбіға дері кенгір бұланынақ. Бу промышленный политика хакуна ылынына биги хакабы сере 99 һәм промышленный регион булабыт. Мин бәйем бүген гытар чыркы дуба бака кытачы дуга мен булам бу. Тодедер бәйем бу промышленска хыстыбыт муратта үлеле җирем. Аннан эге хан атыр бу тас чоктон костохун унна бу неп газ итон костохун тон мураты эсе ханды кайсы кылар хайдыктыр. Ор эге хан атыр. Кайсы кылар дидетер буллыкка Күдіктаны біға қарегер, менделі таблицата бүтінді бар дивиткінің барын чолан именні көміхі, алмағы, чоғу, жабынна қорғылжыны сүрма дабывайды. Дин-дигінден болғаны қолуыра, итибарыта, конечно, рынақтан тұтылықта қолуыра. Анда дүға металлар, надаларыттан ең көрін деп производства хайдар. Ол күннен барын білінге біреме бұлларына бұл наға востребованы қолуыра критический металлар ден бар болылар. Оларды болған бұл қорғыл жұмбыт кейретінне реткеті металлар ден реткеземелі металлар томтор кеннері кейретілер. Бұнна кәлін бұл өңнөк металлары мете ғыналары үддән ер постепенне. Оған қолуыра бұл ол хақайырдегер қолуыра промышленнес кәлінді түр хайда тұру, онына етінде хаңатта-хаңға производства кейден әптен. Онтан мен бұл бірі жіктен бір бірімде, өлі хижарамын. Ирет Казимелдіні металл дейін әтепетті. Алюнекке бар, томтор министерлер дейін әтепетті. Бұл аңды дүнің 95 бірігінің бардың Қытай қайшын олар, деп білейін. Бүліхін баланына тоқ бар, еті хаңа хаваттар, айфон хаваты болдың, самсун хаваты болдың, тоқ болдың. Барыта ол Ирет Казимелдіні металл Япония, Китай кені боларын бұғытынан онына тұралар кейіндер. Онтан бұл бігеге хақа хергер өлінектен хірбітер, бұл өлінектен хірбітер қостыр бұдығар, ил түмәңге үйбайны ваны самайып әті келдер бұды. Бәйбіт олықта вақтар әлттетін күттіғындарыққа, бәйбіт бұрығыннақ болыққа, бұл өлін, ол қайдақ табылдың әп тұу тоқтығын әйті олық түрдер. Табылдарыден, вообще, бұл редкі земельный производство қолуыра сия уақыты керейді, почти. Бұл ана байынды технологиялар керек тұттылар, тәуі күсін.
Нуколовра Бухатортата, парламентская истига, хеджибатима, но генеральный директор Восток инжиниринг, бета выступает, да, вот так, да? Он на те, какие вопросы берет, бу терите холовра бу Китай монополия рынок монополия на лор условия тер хотя бы я хотя вот один тема, но еще конкретные пяти берет я угнал маран тохтен, бывает испытигер воросиегер он у те редко земли туханар производственные хай на рях потом надо ден, а то ну биллер эти бля бахты баратур органам мадибут бременнен төһөрнө келер. Хеп, ул колоро бу костоохон өтүнөн же. Онтон кандын эмитатын кайсылары хайныры кайып да. Костоохон тон өтү тиген тахара көрдү. Тен билен турар костоохон тон өтү атын кайсылар ден промышленность кысыгына энергетика бола. Остан туран энергетика ЖКХ те болдун, связь, транспорт. Эти төр баратыр тан эмби инженердер, он рабочий или надо. Эти төн бартын хайныры кынады. Манытия така биека бу оңорон тахарар таңастыр производстволор хайдаларыгар тан условиябыт улус күчүмө айдыяканада тан бары билебит ыйрахан сол иис өттө да болдун одетте болдун логистика ол иис транспорт өттө бигине энергетика өттө качактыр онна үлеттели тийбете болу итине бартын учуттан туран бу оңорон тахарар производстволорго Бегей көрек тәқпет, хүйінің қайысқаларынан, маңның қайысқалары, құлы бұр әте, хүйінілақ табардарын ұран тағарар. Добавленная стоимость, әне тәдәді, высока добавленная стоимость, әте төр көрілік тәқ, тоғы етіқа, бастатын тұрын бұл производство айдарығар, рынок бар бұлықта. Қандары бігеге? Табары батырар рынок. Батырық тәқпет. Тоа беше како што не е наше ирнакпут олуско радија хнада, тоа не е ленивет милиони кои бат. Тоа е денар, барата е тоа пола. Таа се тоа барата тоа денар била. Бије тоа основно биле производство барата хит тен костно баје, таа се тоа рати лаган кој дукаштере. Тоа беше бије тоа локтак не е ленивет ер. Ордук солта лак дијане вен мин во локтак оморен тахари производство лара. Епте. Это билен тороттан бу улахан ото онан тахарар токпут хем билеме тасаттын көрөк так була таска тахарар гана таска тахарар гана көрөргө биеха туараванык хенелак товардар онан тахар так бут а тоода гана бу кеңи таркан мы товардар онорго бие кен конкуренция бир кекмус ок атын товар онор лойдлар гетте элгөндө тейчи турар бол аа бе бевит ихнага рынок бутундар качыр кек так бут колура тен Эти строительные материалы да болдун, астаңас да болдун. Бәбет ихне адын качыр кыра производствовар бар болуқтарын сөп. Онтон олнук жата бардары тахаджа тахара булаққана бихе ол тахынағы оңырғачылары гітті қайық тақпыт. Көрек тахар кек тақ болуқ тақпыт. Онны көрек бия қайық. Ол ехін тас экспортка тахарар табардар бия қа тоқ болуқ тақпыт. Эксклюзивный хенелақ. Ага, сеп, колоро, билигин бола бу маны өйдөн тураран илтүмен промышленный политика хукунун бигергетте. Ол хукун сүрүнөн тугу мектидир колоро. Ихан аты. Атты хукун тохтепто хүрүн билишинетин бу промышленностька тох государственный фонд бар булук тахтен. Ал хүрүн билишинете а так вообще закон тохтен промышленный политика ден. Кен туга хабар туга куяра кен бае олох. Онан бул ана холорет бихе бу закон жиңнах олох бир сүрүн закону булук тахтен республика ханаттан элбахогос этилери келе тапит. Он тутур те тапака ол закону полан холора арамашны курдук булла холора те бахачы үлелди закон булбака офсе направление берер курдук хатта. Ол гынан баран бу закон механавар кенники өттөр өссөлөрүн эбиллен бу манна промышленность көйлөлү жоннор терилтелер уполномоченный органнар контролдур терилтелер кетте барларын бу правовой бир правовой поле акиллер этинде үчөө сүрүн закон болуктак дейханыбыт. Анан буланы бу закон өссө бу аңылыбыт гынан баран бу закон улукка кирилүүлөрүн ада. Ачоону эсеп бу фонд
олақтоқ производственный юрден фонд бар. Ол фондтан ура, то есть фонд промышленности. Государственный фонд промышленности фонда таден болады. Фонда таден болады. Ол онна қачытын туынен көретінен үлкімен қайдақ оны көрер. Ол біті балығы нетон оғылдан тұрар. Ити болын үксінен Министерство по промышленности егенен ағар. Ол итінде бұл манны келанет тақа комплексный промышленный территорияры үбілігіне первую очередь тұтылдар. Ол ғынан баран механа бар. Ухол ора атын кырыданы жоғыз территорияларға промышленный производство терер болықтан нөме тұтылдан хөптен балығы нетер бар тұрғы ғырулы ғажыр. Оны туғана ханады. Ол ора түгі көрді қыны. Россия Минпромторгтен государственный органын көрді қыны. Кенелер сүрінден производственнан әрі жаратын алдыр. Оны құтты. Кенелер қостабаттар, кенелер бұл қостамуд байы қайдақ таңары, онына қандық масығынан оралдыр, дұғытың оралдың бартын көрінлер қаяны бартын бұхарадар. Ото министерсті әмбер ол дұбышына ең бартын, әмбер бартын көр, олғынан барын основной перелер дезетті олған таңастағанға дейін. Таңастағанға дейін. Онтан бігені олғана қостағанға олған бақсы. Министерсті промышленности, геологиялы. Қостағанғар болып, бігені таңастағанға ме керек бұдынады. Направление лоқ пока білген. Дене лоқ жөді токудан керек ханада мәңана бар, онына күджік ұрынық түрдел бі алтығын береді. Күджік тавары, оңырын тавары бұлақын оны барта бастырайбанды бұлақтақ. Итінде ғатам бұлақтақ. Күрдің бұқылу бар бұлақтақ. Қолыра, қостан тағарар, хир байын қостан тағарар ден жегіне сүрінен әттіқіні бұл хир байы, онына бұл экология түтер туғас әтті болады. Онтан болана қостан тағаран баран жаманы барытын таңан атылыр хейін бұлан, қайы бұлақаны жайы ұнтуын производство оландақсыр болды. Үлген көрді өне бұл күлі бар дейін бұл бұл әрігер. Онтан әнен ағыр қайдағай. Қолыра бейге бұл бәбіт қостан тахарам мұтыр өлілер біт өсі қасты ғыл барады өй бітір бекеді таңан оңырып бұт әме бұаны көттетен дейін сәп күлдіктен. Тұқтан бұл производство газ түттер болдың, атында тоқтығы болдың. Бүйе жұмыт тоғары әрдіп айыттан бәлемен оқтық оны қайын керім бар. Бүйе қаманы оңылы оқтақ, бүйе қай тұтылылыр әгеветер. Құрымден ғоруға жәмет бүйе кеніне аразы тоқтығын кеп. Олхим болдың бүйінгі күнге бүйе сүрін сылып бұт құрық бұт бәбі жұмытың именно бұл производствоға әрекеттіқ бетіне қайда өткен білімне қанады дейін. Бұл бәбіт қытыстақ бұтына де? Бәбіт қытыстақ бұтына. Бәбіт жұның бұл леде. Бәбі атын маңына кәлер тәретіреге етіғай бәп балық бұтына тұн. Бәбі керен оның жағын. Сәр, бәбі бұл тоқтылу кәнеттен кәпсетеқ біт. Олықтау жұның қайдақ бұл промышленный сығыр әуіт. Ол тұғынан кәпсетеқ. Сақалар, сіз байдағы келіріп темітін аға, кен тұтта бұд, неф бар, газ бар, көміз, тақшық барда бар дейін аға үйіребіз, көте бұд. Оны, ікіні бейгі, сіз байдағы бұдын білдер сол бұдтен болықтақ, олықтақтыр бұл тәлтелеген үлігінлері. Бізден бұл сүргіт нефтегасқа, Колмарға, еңінден үлігі келелілер. Оның барын әте, хочада дауық дейін бейгі бұл. Итіні мен үкі түгенге тоқтықпын бағыра бұн, ол құрдық бастықыта тәлтелер. Тәлтелер бұл лабуттен әтәлдер, ұлықтау жүндіру, отын ұлық ағарына кәлліққа тұрырыр ұслой болар, наға бейді жұмытыр ұсық болынақсыр. Ол құрдық алтыс резатығы дүлілер, әмейі бұл нефтелдетігер ләбіт опытығы дүлілер, отынды аны аман тақпыта әлбіғ, екес түген бәбі жұмыт сақалар. Кенілер бұл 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 сақаларға ариданы най бұры бар, ұтын най бұры дейін болды. Қолыбыра пасырды қойыт ұйын тұру, үліға әпетінен қоқсық сығынығы бар, оны өте бәбі біліне біт. Ұтын бұл сұйып бұры егі ғытайшылар әлбіғ тек еңнекілерден жер айныр боламын біле біт. Ити транснефть болуын, сүргіт нефтегаз болуын, байынны ғардақ тәлтелер. Олық қасырды алтыға подъем, өлі көсіргі бұдан біріқтақ,
ustaptara den ustap emi kuduk bütün yıl bol bravlı reglamen bolar. Ol reglamen er olurlar. Ol iti kinler bravlan kespikki tuta ülletten uğrayan yer. Bilen turur kinler kamnastara bu bihigi orto kamnasıbıtına agar üst tüet bük ürdük. Olanın iti reglamenlerinden tutuyorlar. Onun için bu yüngü tergeye birliğe iti kibi pros kapsetilliğin cüllehliğin bağırımın. Ehi Sergeye birini köre at, bihige yapar mışır sayıda tuhlan kaçta zor oldu. Ya barak hupu ette bihige jombut ülaga kıttı halır ırkattar dahtı. Hep onu kıttı hebile hattu, ehi tohtı hanı ete olur. Hübülhem bula. Hatta ben beyim eti çeres aspıdım. Olayın bekkeceğim bilevin. Bihige valla sahibi sirgar bu ülaga kildere yenge üst kardı var. Bastın turan bullana prognoz için. Allah da valla kas Хандык үрэхтах кадр хандык терте анада та. Экис кырды уллана верети. Вертен тахары онна улла үс кырды уллана килнери үлүмүсүлөгө үлөгө килдере. Хеп. Бинне улла экис кырды бит биха республика бетер үчөбатык үлөлир. Бе бу департамент через барам дүйөрүнө бит үрэх бүтүн төлөөлөр, прайстын төлөөлөр, стипендиятын бартын төлөөлөр. Антон буллана үлө кирер кемге бу те прокофи бүтүн курдук. Ырахтар өскүлөр. Ити тугу бахардакына жинен бу шөбөтүк бар эти жанды. Муну буллана аны таны те бастыга карды неме Пургунстан караган неме күскү технада жанды. Той кабыллана мен бу Москвага нерт такпына хорохоголор була космический билим наукалар доктору өйөнө жандар. Он биле бар кихи бета хаддыктар нада болуг намбаран бүтүн республикадан кырдакына Дина кини улхандан атын тоха жонго үйөрдө. Кини уже уже атын регионга барат. О Амурской областка эне өкөндү. Бүгүн бу 2 часына ратер республика дүкө инженерлердин хебетин мунага буланасты. Анда бастагы прогонан бу инженерне үйрөгүри концепциятын барылын ырытыштыбыт. Анда тахин шей жүлдеги барды. Тан монетиятака билген инженерлери, онда инженерне кадрлери белемнеге тан үле барар дек канада кынан баран итүлөнү шөдүк система менен канада. Бастатан туран беге үддүк үрөк бүкөлөрө университет бит, институттар бит. Бу беге кылдыр промышленный телетелер кытта 6 гектарын ада күскө, икса. Онда кинилер Тоқ ғыллақы да ашылақы білелерін, кенерге тоқ қанынығы специалистін адатын, оны барытын білекті ақтар. Ол? Әпте. Онына кенелер ғыдашыларынан бұл студенттары білімнекті ақтар, специалистері. Сәмен әйтім, үйтіғам, манна бір бұғы қобону кетді, істекірі, көрі өтші бітір еді. Істебет? Істебет? Ұлау, дұрағылығын. Ами манды популярсыз так болуп. Жада. Бу сакабы сире отак жанына кайды. Туга? Сакабы сире туга? Отак. Сире отак. Сире отак жанына. А, эдок байы кошта тут. Сен бий туттулар кайда бутту байы бутту так. Сантай дуу бала турду окуттук. Аха. Эй кантан эрен келди? Аха. Мактал. Мен хаңастан эрен келди. Мен хаңастан да. Аха, мактал аха. Көрө чүбүт итиге эпитен көрө көрө биги амантан тууту ханы бар эле. Эй ана атыр тугу. Айылкабыт айгырата жатат. Айылкабыт айгырата, бай хир байын костубут токту ханы алар эле. Ото хеп ити бар хол болду. Аны ким да көрөн туран мен жаһар кеге хук кыжык колобура кели үлөхөттөр ду териттелер ду манна бэлдер ду дулар бу батан бүгүтүнөн итинди чепчегитик сыгын аяктарын сөп. Аны улларына ханлыктаны кулуура токтаны Россия законнору барда эти экологияны рекультивация деп тие бардын оңурулук тактен улуура. Аны улларына те хетинне как раз тийбет кеген эп производство бут кулуура производство ханнер мистер Денилен костан баран үлөдө токтур бир эметер ханнери биришенден банкротство дуу токту болгон элдер атыңга көйөн каалаандар итилүүлөр хетер оңолуба каалаандар ол хенити бу манна улхан контроль бар булукта экологиятынан
onu bir hikaye bakacağım dedi. Kontrolü hikaye bakacağım. Kontrolü hikaye bakacağım. Onda bu literatürle bana hitere onu ruhtahta dedi. Bir de hikaye dedi. Onda ben tohtu yakın varım. Kudara yine ebiyet yakın varım. Промышленность дигина хакайрегер хайды бутар аттады. Дигер хак колоры биге болла бу газ эгетерүлү жондор биохонсыл бутун аспысыл эбелетет деп. Улат болла бу биохонсыл хер бу газ эгете хайдан хакайра мандык тахамга тагасты. Биге газдан вот оңоро бу биге газдан итини тахара бу биге газдан тук бар бу олок бутор бу ортодо дүгө келбит олок бут бу минус 6 градус колор олор бутор чепчиги болорун курду биге чакчырылган келбит. Үлүм болла механа бар. Bu gaz egetin promosyonuna haydıkta bir yaka onu ulaşan kihi manlık çakçı pikadlı bilde köstü haydırgar tuhana kaldı yani bunu. Ondan bolana almaz bütün körüyük ka. Almaz kostu ahımut almaz kostu ahımut haydan bir higi bu alırsa diye intelekti bütün bebit tohumlar da kalır amut bu büzü bütün çepçi girden bir haydan geldi bitti. Бюджет улахнан аралары рөсөттөн келет. Хеп онтон болот бул колдору Талакан министрлигинде болот. Хеп Сургутнефтегаз, Транснефть компания бу высто тутан КТГ Нефтлан. Жигер болона итинник улахан министрлигинде неф министрлигинин кыра компаниядан айнар бак болот. Улахан компания айнара ол кенеттен буланы биги бу хип билген бу нефттен кире качып өтөме бахам хаус качы. Хеп онтон икитинчи бу хүбесла кенеттен биги бюджет бит болона алырса төлөбүрө Onda bu nefti-gazlı to kayıska tölübüre tek nehektah. Oğlu mi haydi diye hanım olur, oğlu tutuyor hep. Ölüyüm bula bir hige ayılığı bu aybarara bilir. Oğlu kostağına kicik de epikadlı tohtu hudulu kalbak bulur diye. Barı tohtu hudulu bulur hep. Oğlu ren, oğlu hudulun bir hiyat çıtır bu tuhur hakat çıtı yaparmışız ki girekte. Hakat çıtı onları ilerekte. Kayanı girekte. Atak sürün tuha bu tiyan tabi bücreke hüp kaçı ki. Aha, da köreççü bir deren geldi. İstihara, Sibiri'ye İstedik. Alo. Ötüyor ki hennen. Alo. Ötüyor ki hennen istedik. Haa, dur olurum. Bu örnekten ötekiye vuruna tarafta var diyelim. Aha, dike vuruna. Gazda onu kostuğumuz, gaz terbet uluslarından mehliyetlerigen, gazı kandisatına füzke kasiyer gıtığı bu şubaya gaz sobottak kuttu, soğuktu diyen bak burottak kut. Ondan onlar kıhtak ol der, arayı el bir kıhtak da diyen. Ondan Fabrika cennihiye uruz sardana bari da. Onu tutup var da bu. Oran tahari diye git dağına. Tuğun oran tahara bu. Sep mahtal yedik gittiğin. Top basından duran. Ehil gornatta nereye diye git. Bu belge istiyaka bu hılgı gaz gerekti. Oğlum ya ulaşan kıyı diye hanımın. Mandık ulaşan bir hülye gaztan ara. Otugor tuttara. Takçet takana ulaşan kıyı bulu. Bu gittiğin çoğuna asılgı. Anton. Bu hardana fabrika bu, onun tahara fabrika bu için kaç kuru litre? Ehi kat olmamı tonla eti vardı. Kuru litre oldu, halı otar attı da. Ben bile bilen tabu kendi kehlaga bu tedini tanıstahanından sahip bulduktan kanserin şu dülleni erdiğini tekrar. Ta hakikine bilen ardas o tedini remitinden bu baka ben bile bilen başınka dongarallar, sana yaktarı dongarallar, belki hedef dongarallar. Olayım bunlar nattan epikerle bile Moskova ni sırada строилась bunlar. Bilin acı hadden ki de madde kapıt nattan kendi ki bütün Rusya'da rınna tekrar ne yapacak mı? Doğru ko bile ulkan kaşkan bina pıt bankora bar buda öte. Atan bilin işte sahab oldu ona hadden fabrika un tu yine var onlar tam ülülü tutar. Hardan mı ülülü tutar? Ülülü tutar. Onun cigne tekneti hep tekine itin ette hep. Bihigi промышленностьтен Kostanlara taharan bu bakka, lokke promosyonistin ötünü de iyi Tağas, bebi tağas bunun kayda kaçı. Evet, dinlen de bir ministerstvo promosyonistı den var diyordu. Dinlen de canlar hep katılır. Anadas, hitten kostanlar bayi, kostur teliteleri rekörür. Ministerstvo kurdu bu olan kalı. Horoktara tellerinden de azıca tuha kurduk. Statistikada ere körür. Telite kurdu bu olan kalı. Kinlerge tuha kutulakanca iyi tuha kutuyan hatırır. Ondan Bevit, onların taharar kıra çoğuz teriteler bütün kene körbet. Lökke promosyonuz. İti tör miye küske dine ülülük tatit. Antati lökke promosyonuz et tör bilgin eti Ministerstvo Investisyonu Razviti Predprenimatistvo diyen bar. Anton Sopronov. Ol ülülük tatit. Anton Sopronov. İti tönem olan eti kayıskandan bu lökke promosyonuz bıt saydıkta urban ötü.
Нигер бу легкая промышленность тут угар хакан жонок Хакан истенер уханар барнаты да. Анну. Хак хаку другу ханар кие аях полу вот то бу ортода дуачи хенет таха. Анну па холобурате тохтен концепция варат. Это развитие устойчивое развитие сельской территории ден Арсия кине. Эпто на улана ол концепция будет нан бу тегерьер улар жоннор. Ты хаешь тут на директора тахтар ден, зорула ден. Мен холобран на хабсус пеппен, холобран ты хиригар олар джон, аңар дас ты хаешь тут на рабу бакка, а атын даны хаесханнан үлі лектарин сөпте. Инне люк, эти тепчики промышленность наста болдын, туту материаларын оңран тахары, таңастахан болдын, барту лилен сөп. Туризм, туризмга тие. Аңар дас ол нақтары эрі, аттары эрі хаяхынем обатах. Анда механа бар тухнады. Дюкусыга Хам, ахире хам улханы рынок дюкусыга бар. Да. Инне туры кин тутам баран бу тежондан орбут оңуктарын атлыр гына кин ордукуна. Механа бар чи динен улханы хадди жаны. Той хавла билинге жоннор уже билинге ки булла. Ме билим булла натуральный мастан кыйын багарар мытта. Китайский рыноктан атлыган мамба бин уже бехуга. Билдери кенеттен кесиптен халык бут. Беги Сергей Вильникурат, беги промышленный сайдитин кешталар олды. Мин манды кителакмын. Бу тасыр ден да. Урутан сайды территорияда. Бу хака хергер касты херге беги кетилден турар. Ол бехе тоқ тухана калар. Жон дүйнөдө кана кайыр хергени тара. Туу тухана бут анан. Этинде ден манды кетака тасыр ден да. Тур ден микогасты така территория опережающего развития. Эти Бюнги митрота, конечно, то еще дело. Блин, на Дюгусской тега Кангаласка индустриальный парк Терлен, он на урбаник Таркирен или Лидела. Хин тоже хайди терчите на барай стаде. Алко нам баран Минханавар эти бит точка хайди вара, репте. Бит точка ол налог налогальгу такорлер, ол талулы вот терлер он на Кирен или Лидлер. Онтон атын территория бүтүн үйтө холура онука кабылууга калы. Эпте. Мен да бар бул ана этиндик территория опережающего развития. Бу дальний Алга Саус болду. Да, Дальний Восток барата территория опережающего развития булукта дегенен улан көрдө. Барата бир халында. Да, барата бир условиялар, тең условиялар бу урбанитарга тең условия оңолдукта кылла. Кеме кара ул улгото берилген ул өрө таксарды. Атан атыттар бу тугун 5 бүрегенин, тугун 9 бүрегенин кабылууга калды. Улгота. Ондон биле, о кайдара сыя дияни мен. Эти урутан сайдар территориялар ханга кирер кемнерге айдан метр метр сыбыта ди. Же умуктар келектери, хир битен жытыктары барын бихи бидин бахалап пулук пул кайып. Ол билигин мен көрдөк мен төхөрүн нагай кылар. Мен көрдөк мен улахан улахан кихи кутала хокут. Атан бихи жугус кайбытыр онду, конечно, улахан умуктар келелери хабагаланбат. Онтан атын эти Дальний Восток эти Приморье тер эти на катай чугас дерегер онда халлыла болон сөпүлла эти Байкал тула дегерин алура катай дер кирен агайрлар ди ан тохтаны а мен тохтаны мен бу биле кыдыктан эти бастан эти закон биле ыртан ыртар бутер онна Хокон киренер уже территория Кангалас, Холор Кангалас, Кулхан Кепсити Бобуладжи, местный Холор Кангалас, Олохтохтора, маны утарлахаган индем бар да. Огынан баран бу территория опережающего развития ден дигнен тохтен. Хүрүн хыла ден бу олохтан жонго мест рабочий үле местен тахара. Ол чечинден көрдөкөвла бир хыла осомно хыла. Ол онон көрдөкөвла кыдыктаны атын нехилектерге, кораттарга барытыгар принципе бу маннык үшін ғопыт бар болар барықтақ дем болар, тарғанан барықтақ. Бұл үшеден бұл мен ханы бұнан бұл территория оларына ханға теріне хатыр қолы бұры тип промышленность өнетір бұл ақпанды ханғаны оны маны оңыран тағарар терілтелер бұл манна көғылалар. Атақтары туралы. Бұл территорияден дегенен ұслойбен орыр. Манан бұл газ бар, от бар, хир бар да. Онда итине 5 жылга налогунан холовар чепчетилден атактарга турама производствону орол. Сүрүндөн хоруго тох тенетеди. Бу манна хайдар терелтелер төхөк алларынан таска таксар туу оңонан таары тактар.
Эп, онтон бихи билиги мула билиги хайда бихи ха. Онтон билиги не баратарил талар билиги хайс каларатан барата ис үрінегі хачия. Бу ис хигер? А кайхарин үрінегі хачия. Магна кэч ундун гэта? Ага, бихи ха көрөчүүт эриян кэлда, истихара. Истебет? Алло, адда болу, сэгэ бирэгэ, сэгэ бирэгэ, сэгэ Пилорама, билия, Бестелинг на той нарек от чоли метра дуктях мастер юнелер була. Олору тангастер гордук девен. Вон на тие нетери куди ти ДВП, ЛДСП, енгорга твора терилте терен юлия кахве бите волу генам баран на мие ти рынок вапуругатура. Конкуренция вапуругатура. Хената хайда хора. Хената ол тангастан тахар бутен ол кели кетайтен кер бите ЛДСП не кета котлар дохок туден. Онтон хот танкарю ханада. А так эти местные пилорамалары тянулилер, хаптаганы горанутан жанухачалар бы. А так ол тас дойдуга тахараханга эти конкуренция. Бе энергетика вытан да хэн это хэпти вейн надо. Транспортная логистика хэн это хэпти вейн надо. Отчёна там били объёма. Оңаран тахарар объёмын хэпти вейн надо. Ол кытайдары кытта дуу битар ол Приморья бар. Тух эти ЛДСП. И на городе вот таргет такой лайк надо. Я бы махал там та хороти твор дигер хедрите алдан усмая линске элюхме. Вот ты что делаешь на это? Это не баллар производство. Не баллар производство. Олад твор хед барер, он не меня бар. Бу келин дахлар га это твор уже дуле баре дианы. Антон. Меня на таком бу местный это твор коллаборате браглар мастер баллар дите горелектарин. Итлери тухан урокавите пеллет тем бар. Пилет оран атылык көп эти колура кардагынын оттор октан тейен уже пилет уна касты кыл болду. Онтон таксы кыл болду. Аны билин оны рынок урокна дайт пилетке. Пилетне котелларга калган атылар. Пилетнен ол бардана эти хен эти мандан урокна. Мандан оран манна жаңга кыл. Комплексна келди ханын пилет орор болду ханын олону туттулар көтөлөм орун орукна мына көтөлө атлаган агалар булар эне ор бутун тан дине көтөлөм буларны судургөн оо деп кини мына улхан устуга койгол эле би мына бебид орук сахабы сен услой бетер орук деп автоматикалар онтон бу ходурда ата токтем болду нологу чепчети туунан бөк жону итерди бу улхан терилтелерге нологу чепчетин ордулар он тахылтан би бюджет битер катчи тибе полуно чотто хаята ден Олар түтүөр ихи ток айда хана алахты. Улахан тереттелерге мындык нолог чепчити түһәне чеп идделәр туе битер иддемәт. Атын тапмайтына политика. Ати булларны та, конечно, улахан тереттелер көхтәре возможно старел бак була. Лихин булларны кулауда кинләр жолан именно бу кулауры производство тере бит магнатерия бит территория ден манда первоначальные условия соответствующие условия орын ден кирелле бол манда олорун алууна не ден ден ва хатылдар эти вас чокка ол гынан баран манда улхан кыхта газпром мен кондуктор телеге конечно ол бухатчы сразу кастану элбахылдарга налогтан башкалага не ден он ден механа бар алгас деген мен да ол бияде кем не хатчылар булакча конечно манда ол производство агланыр конечно аны мен көрөк кой онтон бир өтөн көрдөк ну колору токтен де колору биге чепчитин оробут онтон бир өтөн көрдөк бүтүн бу олуктоо жуну промышленская ден бирегинен түгүнчөдөн такса кибиле кирет да улахан терилтер ол түтөрме бу манды чепчитин илан барандар жомбутун үлө калалдарга эми тоннекти чепчити бар ыктай да улар чепчити никтен бар ыктай бу биге чепчити беребит бачке бачке кенин үлө алат
Ола чеки хера 19 бергенди фылтан хамнаттан би хигелеп тир ол ну постан тахрата. Ну ул гадат. Аха. А так брошто башко башко мен белектан кайда ди механа басы. Да би билемеп кара калды. Онан механа вакыл гыстык. Кемси дивит хана бадын этикка. Промышленнес хакы хергер кайда кайдыктай, онна кая кайскына хайндар туур денери ту кайда кайска хайды барыктай. Алтын хайдыкка. Потом промышленность, лохан телетелерге, конечно, беги бейвиду чатыр бутын тюхекылырынан келдері етік тақ бұд. Олғада чатын болан толырға сөрттіяқ специалистерге, профессиялерге үйретік тақ бұд. Әпкі ол телетелерге тұқсы алтыған, кенлерге туақ надатын барытын білен. Ити үлес системе лақтык барықта. Ити сүйіптен проект, мен нағашуетік баран. Хақа чатын промышленностка ден. Онна бәбет оңғарын тағарар бәбет түйірі территорияларда болдың производственный кластердары дейін тарих тәк тәпті. Тәп өтінді? Тәп өтінді? Тәп өтінді? Құлауыра хақа промышленный чуға атаған дейінгі бұ хамай проблематы мәңа бар. Иті орты өйрақты әңгі онна промышленность қаханға үлелі жөнді, өйрәу қоқшындар кәлін үлеләхіндер, иті проблемы болы. Қолуыра үлкі алға де? Үлдігер бұшы өйрәк қайын қолуыр, өйрәнден жөндір моральны білемнен әлілер, бұжы білем кәлін производства. Бұл жөнді бұл қолуыра деремені тұлдың даны производства бар ұрқан әпті. Мұн банда производства бәп өләді, барта режимдей болар, монотонный бәуле болар. Әддеттен білем не қын әлі дәрі? Әддеттен ол үті үлелі үлі жергіт үшуге бәхәт өрінен дем болтақ, мұн промышленность күшуге ұрқан әпті. Сөп өдіне. Отық қандық бар әлді оран тағары тұқ болар. Оран тағары бұллағ Токи дамыт, хембер қақандық бар, қаған бар, қандық бар сағылағыңа құрые хоқы етел бұқ. Ол хендіне толуғаққа бәуіт үліға керен, бәуіт левитер ұлан, бәуіт қарық бұтынан көрін үләдіқ бұнан барды шөйм ол жаным. Төгі қалдарына күттіға жақтақ күтті? Да. Жақ күтті бұл күтті емақтал. Анығы үйе үрдебілі күт анақ. Бігі айылға бұтын бәйе күтті спаққа көміс күйбіз қасылақсын ұран-ұран егер. Саға серін жоны бары күтті ғамбыт промышына сайдытын күтті тәңге қамтақ бұтына мәңі авар бігі бәйе біт сайдар бұтығар, олық бұт сайдарығар, олық бұт ортуғы болар бұтығар мәңі авар түстәқ болуады. Баратур бұда, біғеге алмаз қостағын ұғар, көмес қостағын ұғар, неп қостағын ұғар, газ қостағын ұғар, барты күттіғар әдеген. Күттіға бұд, онына күттіға тақ бұдтан. Біғеге тоқтанын толу құттақ бұд. Онын хақатшыта промышленностқа салдыбаққа, күттанмаққа, керен еққа, біғеге индикевет промышленность сайды ұтығар. Туғалақ қалғы бол батын, әйгесерге бірін көрдейді, ғыдачы мен Аюрбай бал.